الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Бусалба дуьнен чохь цо еш хила йолчу Ӏамалах, Дала тӀейиллина хила йолу парз Ӏамал дӀаяьлча, езачу Ӏамалах билгалъяьккхинарг буьйса а, ден еш, къонахчо Далла деш долу гӀуллакх ду иза, ламазача деш долчу ламазаца. Ахь буьйсанна хьала а гӀаьттина, деш долу къиямул-лайл, буьйса ден еш хила долу ламаз, иза хьан кийрахь долчу дагана доккха дарба ду иза, и хьан дог а ийманехь ша са а доккхуш, оцу ламазаца хьуна а, хьо кхоьллинчу Далла а юкъахь йолу меттиг и чӀагӀлуш а, иштта и буьйсанна ахь деш хила долчу ламазо, оцу къиямул-лайл, ахь дуьнен чу йоккхуш йолу хан-замангахь хьуна тӀехуьттуш хила йолу халонехь, баланахь, Дела реза волчу кепара хьуна чекхвала собар а луш, Далла тӀебоьдуш хила болу хьан некъ, иза нисбеш. Цундела Дала Ша вазвина ваийтина хила волу элчанна а омра дина тӀедиллина хилла, буьйса ден еш, деш хила долу ламазаш, и къиямул-лайл, и ламаз дарца. Аьлла Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь, أستعيذ بالله: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. Бакъ Дела Шен дашехь: ХӀай, дӀахьаьрчина, дӀахьулвелла, тӀешершу тесна, юргӀа а тесна кӀелваьлларг, хьалагӀатта, буьйса денъе, цхьа кӀеззиг йоцург, аьлла, Дала вай элчане дина омра ду иза, шена Жабраил-малик Дала ша кхоьллинчу суьртехь, Дала шена гайтинчу хенах, ша оцу хьеха чохь, Хьира олуш йолу хьеха чохь Далла гӀуллакх деш хилла вай элча, Делера салам-маршалла хилла цунна, халватехь. Дуьне, Ӏалам, малх, бутт, седарчий, оцу хӀуманна ойла а еш, оцунах кхиа а гӀерташ, и кхоьллинарг оцунна тӀе нисвала а гӀерташ, шега Дала элчанал дале хьалха къахьоьгуш хилла элча, Делера салам-маршалла хилла цунна, тӀаккха цуьнга и элчанал дусучу хенахь, цунна тӀе Жабраил-малик а доьссина, цунна дуьххьара Къуръан а доссийна. И болх хиллачу хенахь кхеравелла, вахьийна, хӀусаме веана, дӀахьулвелла, дӀакъовлавелла, юргӀан кӀела а ваьлла, дӀавижина Ӏаш хилла. Эццехь, хӀай дӀахьулвелларг, хӀай юргӀан кӀелваьлларг, боху Дала цуьнга, хьалагӀатта, буьйса денъе, цхьа кӀеззиг йоцург. Оцу буьйса денъеш ахь деш хилла долчу ламазо хьуна тӀебуьллуш хилла болу болх боккха болх бу хьуна, и болх дӀакхехьа, хьуна гӀо хир ду хьуна ахь буьйсанна хьала а гӀоттуш деш хилла долчу ламазехь. Ткъа элчанна тӀебиллина хилла болу болх, иза боккха болх хилла, Делан дин дӀакхехьар, довзийтар, и леладар, и долу хӀума оцуьнгахь хин йолу хало, бала, сингаттам, новкъарлонаш, лазамаш, Ӏовжамаш, уьш дерриге а Ӏовша а Ӏовш, хьо оцу балех, Дела реза волчу кепара хьо чекхвоккхун долуш хьуна гӀо ден долу хӀума ду, буьйсанна хьала а гӀоттуш ахь ден хилла долу ламаз, аьлла, Дала билгалдаьккхина ду иза сурат Муззаммил шолгӀа аятехь. Иштта веза а, сийлахь а волчу Дала ялсаманан охӀла церан куц дуьйцушехь, церан сифат хӀотточу хенахь Дала далийнакх, уьш буьйсанна хьала а гӀуьттуш, Далла ламазаш деш бара уьш аьлла. Боху Дала, أستعيذ بالله: إن المتقين في جنات وعيون. Дуьнен чохь йоккхуш йолу хан-замангахь Делах кхоьруш, Дала де аьлларг деш, дита аьлларг дуьтуш, Делан омру а, нехӀи а лардеш хилла болу нах уьш а Делах кхоьруш берш бу, боху Дала. Баккъалла а Делах кхийринарш, оцу Делан омру а, нехӀи а лардарца, уьш а кханале догӀу долчу къематдийнахь ялсаманан чохь хир бу уьш, шайн гӀаланаш кӀелхула лелаш хиш долуш. آخذين ما آتاهم ربهم, Дала шайна дина долу диканаш, Дала шайна дина долу совгӀаташ, уьш хьаэца а хир бу уьш, إنهم كانوا قبل ذلك محسنين, оцу дарж тӀе кхачале хьалха дуьнен чу болчу хенахь диканаш деш бара уьш. Дела реза волу дика Ӏамал еш бара уьш. ХӀун Ӏамал яра цара еш ерг? كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Буьйсанна, буьйсанаш, уьш мел еха хилча, мел йоца хилча, и буьйсанаш денъеш, Далла ламазаш деш, Далла гӀуллакх деш бара уьш. Къиямул-лайл ламаз ду иза, буьйса денъеш деш долу ламаз ду и, лаххара барам шиъ ракаӀат ду иза, суннат ламаз. ТӀаккха шиш ракаӀат деш, оцунна сов барама Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалц, и хан йоцу юкъахь. Уьш бара хьуна боху, Дела реза волу дика Ӏамал еш, оцу ялсаман чу гӀон долу охӀла, оцу чохь хин долу охӀлана Дала ша бен болу бекхамана, хӀун бекхам бу цо Дала ша бинарг, ялсаман чу бахийтар, оцу чохь долу ниӀматаш, мича хӀуманна дина Дала царна и дуьхьал? Дуьнен чу болчу хенахь ша реза волу дика Ӏамал еш бара уьш, боху Дала. ХӀун Ӏамал яра и Дела реза волу Ӏамал? Буьйсанна цхьа кӀеззиг бен наб еш бацара уьш. Шайн дегӀана садаӀа оццул наб еш, важа йисина буьйсу уьш денъеш. وبالأسحار هم يستغفرون. Ӏуьйкъанашкахьа Деле гечдар доьхуш бара уьш. Ши Ӏамал ю-кх уьш, ахь буьйса денъяр, Ӏуьйкъина, тӀаккха молла кхайкхале хьалха. Ӏуьйкъе буьйса кхо дакъа дечу кхоалгӀа дакъа ду иза, молла кхайкхале йолу хан. Оцу юкъахь Деле шайна гечдар доьхуш бара уьш. Ткъа мархий баттахь, хӀо безачу баттахь, хӀо беркате баттахь санна, буьйса денъяр къонахчо ша кхоьллинчу Деле кхойкхуш, оцу Делан каламе ша а ладугӀуш, ша Къуръан дешарца, хӀо мархий баттахь санна, чомахь, чам болуш, мерза, кхидолу беттанашкахь чул а сов даьлла, хӀунда аьлча уллехь хьуна новкъарлонаш деш долу шайтӀанаш Дала дӀа а дихкина, хӀордашка кхийсина, хьуна новкъарло ца яйта. Элчано шен хьадисехь ма-даладара, Дала ша къинхетам бахь тера маьрша витира иза: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Мархий бутт тӀебеача Дала ялсаманин неӀарш дӀайоьллу шуна, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлу шуна, шайтӀанаш дӀа а доьхкий, цаьрга элчан умматах болчу, бусалба наха, ийманчу болчарна новкъарло ца яйта, Дела реза волу Ӏамал ярехь. Хьуна новкъарло ца яйта, и шайтӀанаш куьйгаш, когаш доьхкий, хӀорда чу кхуьйсуьйтуш ду Дала, мархий батта дозаллана, оцунна беркатанна. Иштта, хӀо мархий баттахь ахь буьйсанна хьала а гӀоттуш деш долу ламазаш, коьртехь деш таравихь ламазаш. Коьртехь долу ламазаш, уьш таравихь ламазаш ду, цул тӀаьхьа ахь буьйса денъеш деш хила долу ламаз. Оцунна элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан дика нах бу-кх, Делан дика нах, Делан гергара нах, эвлияаш, церан некъ бу аьлла. Делан гергарчу нехан коьртахь элчанаш, пайхамарш, эвлияаш. Оцеран некъ бу аьлла, буьйсанна хьала а гӀоттуш, буьйса денъеш деш хила долу ламазаш. Элчано даладо, Дала ша къинхетам бахь тера маьрша витира иза: عليكم بقيام الليل. Варлаш, буьйса денъелаш. Къиямул-лайл, и ламаз дарца. И ламаз дичи, хӀун хир ду боху къонахчун? فإنه دأب الصالحين قبلكم. Шух хьалха дӀабахана хила болу Делан дика лайш, Делан гергарчу нехан, пайхамарийн, эвлияийн, церан некъ бу шуна, буьйса хьала а гӀоттуш, Далла ламаш дар. وقربة إلى الله تعالى. Шу Далла герга дуьгун йолу Ӏамал ю шуна. Дела реза волчу дарже шу герга дуьгун йолу Ӏамал ю шуна иза. ومنهاة عن الإثم. Шу къинах лардийр долуш Ӏамал ю шуна. ومنهاة عن الإثم. Къинох шу лардеш. وتكفير للسيئات. Аша дина долу гӀонаш оцунна гечдош Дала и ламаз бахьана долуш. ومطردة للداء عن الجسد. Хьан дегӀаца йолу цамгарш, уьш дӀайохуш, уьш эккхош Ӏамал ю шуна и боху. Буьйсанна хьала а гӀоттуш деш долу къиямул-лайл ламаз. Шух хьалха дӀабахана хила болу дика нах, церан некъ бу шуна. Шу Далла герга дуьгун йолу Ӏамал ю шуна. Шу къинош гечдеш, гӀочах шу лардеш Ӏамал ю шуна, шу дегӀаца йолу цамгарш, уьш лелхош. гена йогӀуш. Иштта Ӏамал ю шуна боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаккха Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀокху хьадисехь билгалдоккхуш дерг, вайна ша дерриге а вай ца хилча йиш йоцу белхаш бу иза. Иза мел лаххара дина буьйсанна ши ракаӀат суннат ламаз дина а ца деш къонах Ӏан йиш йоцуш, хӀунда аьлча дуьненан бала, гӀайгӀа, сингаттамаш а, уьш вайн дийнахь-буса тӀеӀитталуш лаьттар болуш бу, оцунна гӀо, дуьхьало ян дарба ду и цхьаъ ахь деш долу къиямул-лайл ламаз. Цул тӀаьхьа вайл хьалха дӀабахана хилла болу пайхамарш, эвлияаш, церан некъ бу и, оцеран некъа тӀехь гӀо аьлла, Дала вайга дина омра ду. КхозлагӀа, Дела реза хиларе доржий хьо кхачо, Дела реза хиларал доккха хӀума дан а дац лайна. Дала кхоьллина хилла волчу лайна и Дела реза хиларал сов даьккхина дарж дан а дац. И реза хиларе кхочур дац те бохуш, вай мел еш йолу Ӏамал, вай мел деш долу дика, вай мел ларлуш долу гӀонаш, оцунна дуьхьа ду вай лелош дерг дерриге а. Цул тӀаьхьа ахь вочух хьан дегӀ цо лардеш, Дела реза воцучу вочу Ӏамалах хьан дегӀ цо лардеш хилча, и къиямул-лайл ламаз бахьана долуш, ахь дина долу къинош и бахьана долуш хьуна гечдеш хилча, хьан дегӀаца йолу цамгарш и ламаз бахьана долуш хьуна Дала хьан дегӀ уьш эккхийна дӀайохуш хилча, тӀаккха доккха беркат ду и буьйсанна деш хилла долу ламаз. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь дала а дина: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Ша мархий баттахь таравихь ламазаш ду уьш, буьйса денъеш хилла долу ламазаш ду уьш. Уьш шена тӀедехкина дуй хууш, уьш дича шена ял юй хууш, и ламазаш динчунна цул хьалха долу къинош Дела гечдина къинтӀера вер ву аьлла ду. Цундела оцу къиямул-лайл, буьйса денъеш деш долу и ламаз, и деза хиларна, цунах долуш долу беркат сов тӀех хиларна, цунах хьаболуш болу стом и беркате хиларна дуьненахь, эхартахь. Дуьненахь хӀун ду? Хьо и ламаз деш хилча, дуьненахь ийманчу волчун дуьненан сийлалла ю и. Ткъа эхартахь хьуна беш Дала диканца бекхам бу. Элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Жабраил-малик вай элчанна тӀедоьссинчу хенахь, Делера салам хуьлда цунна, вай элчане цо аьлла-кх, Дала ша къинхетам бохург тера маьрша витийла иза: «يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت». ХӀай Мухьаммад, хьайна ма-луъу вахалахь, хьо лийр волуш ву хьуна. 10 шарахь ваьхчий, 100 шарахь ваьхчий, 1000 шарахь ваьхчий, хьо мел дукха ваьхчий, лийр волуш ву хьуна. «واعمل ما شئت فإنك مجزي به». Хьайна луъу Ӏамал елахь, ахь йинчу Ӏамал хьуна Дала цунна бекхам бийр бу хьуна. Ахь диканиг дахь диканца, вониг дахь цунна кхел ярца. «وأحبب من شئت فإنك مفارقه». Хьайна луъург дукха везалахь, хьо цунах хедар волуш ву хьуна. Дала кхоьллина долу хӀума, Дала кхоьллина долчу халкъах хьуна и мел чӀогӀа дукха везчий а, валаро хадор волуш ма вай цунах. Я и лийр ву, я хьо лийр ву. МуьлхагӀа ваьлла а цхьаъ хьалхавер ву. Оцу валаро хьо цунах хадор ву хьуна. «واعلم أن شرف المؤمن قيام الليل». Хаалахь, ийманчу волчун суьйлалла буьйсанна хьалагӀоттуш цо деш хилла долу ламаз ду хьуна. Буьйсанна цо хьалагӀоттуш деш хилла долу ламаз. Цхьана дийнахь элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнга хаттар дечу асхьабаша цхьамма хаттар дина хиллакх: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, أرأيت إن شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله وصليت الصلوات الخمس وأديت الزكاة وصمت رمضان وقمته فممن أنا؟» ХӀай Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла тоьшалла дича, хьо Мухьаммад цу Делан бакъонца элча а ву, геланча а ву аьлла тоьшалла дича, ша шиъ шахӀадат а далийча, ша парз пхи ламаз а дича, ша парз закат а делча, ша парз мархий бутт кхаьбча, оцу мархий баттахь деш ду-кх и таравихь ламаз, тӀаккха кхидолу деношкахь къиямул-лайл ламаз ду. И ламаз ша дича, ша хьанах хир ву аьлла-кх цо. Цу кханале догӀу долчу къематдийнахь ша муьлхачу даржехь гӀаттор ву Дала. «قال: من الصديقين والشهداء». Сиддикъ даржехь хир ву хьо, гӀазот даржехь хир ву хьо. Дела цхьаъ вар, элча бакъ вар, ламаз дар, закат далар, мархий бутт кхабар — уьш парзаш ду. ТӀетоьхнарг хӀун ду? «وقمته», ша буьйса денйича, Къиямул-лайл ламаз дарца. ТӀаккха ша муьлхачу даржехь хир ву аьлла. И важа йисина йолу арканаш ю уьш бусалба дин, и арканаш ахь кхочушйичи, хьо бусалба ву. Амма бакъду ахь буьйса денъяр ахь тӀетоьхчи, и Ӏамал ахь тӀетоьхчи, сиддикъ даржехь хьо хилча, сиддикъ дарж пайхамар дарж дӀадаьлча дерг ду. Цу кханале догӀу долуш къематдийнахь оцу даржехь гӀаттор ву боху цу везий, сийлахь хила волуш Дала. ТӀаккха духур доцуш хила долу ийман лойла, буьйсанаш, денош ша реза волчу Ӏамалехь яха, тӀаккха дӀадуьйцург хезачух пайда эцнарш дойла берриге а бусалба нах, шен хазачу бусалба дине бан ялсаманица бекхам бойла, къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдавс ялсамане аьлла, الحمد لله رب العالمين.